Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimmiit malinnaanerput nangipparput. Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq unammipput. Muminnermi B-67 pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq, Kussak marloraartoq. Taamaattoq muminnissarsioqqullugu Kussak ajunngivissumik akiuuppoq. Eqqaanngitsoorsinnaanngilarput arlalinnik ajoqusertortaqarnermi kingunerisaanik Kussammiut paarlatsisaqarniarnikkut inissisimanerat ilungersunarami. Isumallutaasut taakkua muminnissarsioqqullugu assut takutitsilluarput. Ukua paarlatsissagissaartut arsarnertik allanngortorujussuanngikkaluarlugu arsartunik assigiinngitsunik isersimatitsisinnaasut B-67-iminngaanneersut muminnissarsioqqullugu akiorluarpaat, taakku assimi takusinnaavagut B-67-ip paarlatsissamaatai. Aajukualu Kussammiut paarlatsissamaataat pingasut ikani isuata tungaani issiapput. Ajoqusersimanertik pissutigalugu ajoraluartumik unammersuarnerit sinneri peqataasinnaanngitsut. Aamma uggornartorujussuugami Aatu Løvstrøm unamminermi siullermi, unammineq immaqa minutsit marluk missiliorlugit ingerlareeginnartut seeqqumigut nikittuutallannermi kingorna ajoquserami ajoraluartumik tassa unamminerit tulliuttut misilikkaluarsinnarlugu unamminerit sinneri peqataaqqinngilaat. Ari Hermann isertitsivoq B-67 sisamaraartillugu. Saamimminik isimmitsillaqqissorujussuugami. Suu. Ari Hermann. Tassa Aqqalu Zeeb Kussamminngaanneersoq ippigisaqaraluarluni paarlatsissaqarniarnikkut. Nalunaaqutaq aallarteqqinneqanngitsoorami taamaattumik sinaatungaaninngaanniit imaluunniit qanoq. 28. Dommerkastiinnarallarput. Timersortartorpalaartumik Aqqalu Zeebip B-67-ip målimiittualut. Tunniutiinnarallarpaat John Louis Broberg, Patrick Frederiksen. Tassa mumereernermi kingorna immaqa Kussakkut qasukkarpallaartuulaarsimallutik aallartinnerlulaarput, aallartinnerlupput. Immikkoortumi siullermi arsarluangaatsiariarlutik massakkut iseqqeriarami appariangaatsiarput. Marloraarfigiteriikkatallutillu taamaalillutik. Peter Frederik Samuelsen, Aqqalu Zeeb. Assut arsallaqqippoq. Suu, Peter Frederik Samuelsen. Arsalerillaqqittorujussuugami. René Eriksen Petersen. Tassa. Straffe. Aqqalu Zeeb aamma takanna kimmini ippigereerlugu anneqqiinnarunarpoq aamma. Suu. Takanna utoqqatserfigereerpaa. Tassa ajoraluartumik aana qanorpiaq pisoqarnera takussavarput. Taanna straffe assortorneqarsinnaanngilaq. Suu. Aamma ajunngivissumik René Eriksen qaangeraangami. Aamma massakkut nammineq straffe tiguaa. Målmandi Parsaq Attoq. Eqqarsakkaluarpaa. Soo. Taamaattorli iserpoq. Aajuna straffertoqalernerani pisoq. Tassa aalaatsimigut ajoquseqqaninni pissutigalugu Aqqalu Zeeb eqarsarami taamaattumik taanna naalliinera straffertitsinermut kinguneqarpoq. Laban Berthelsen periarfissarsiorpoq. Iluatsingajavikkaluarpaami. Minutsit 17-it sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Eqqaaqqissinnaarput aqagu semifinalimi nalunaaqutaq pingasunut aallartittussamik unammissammata B-67 aamma Sineriak Futsal. Taavalu semifinalip aappaa Arfineq-Qeqqa aallartissaaq. Tassani unammissapput Nagdlunguaq aamma Kaassassuk. Taanna unammineq pissanganarniarunarpoq, tamarmik pissanganassapput, semifinaliummat tamarmik. Suu. Ilungersugaatsiassagamik. Aamma holdit taakkua imminnut naapittassanngornerit nerat isumaqarpunga pissanganartuusut tamarmik. Kaassassuk sineriammut B-67, B-67 sineriammut Kaassassuk Nagdlunguamut. Nagdlunguamut, ilumut. Tassa aamma Kaassassuup killiffia ajunngitsorujussuuvoq. Suu. Ukiut arlallit aamma futsalimi unammersuariaaseq allaanerunikuugami, holdit amerlangaatsiartut peqataasarnikuullutik unammersuarnerat naggataarneqarneranni. Kaassassuk ujaminnanniunnerit avunngilaarlugit inissisimasarnikuulluni maannakkut Final Six ingerlanneqarmat tassa pinngitsooratik ujaminnanniuttussaassapput. Suu. Apeqqutaaginnarpoq bronze imaluunniit guldi pillugu unamminermi peqataanissaat sorluujumaarnersoq. B-67-ermiut tunioraannertik sukkatsikkaangamikku aammalu tuneriakkatik eqqorlugit tunisaqattaarlugit ingerlaleraangamik aamma isiginnaarlugit nuanniittarput. Suu, aamma assorujuk malunnarami ima ukua løbebanit arsaaffiup iluani arpattariaatsi sungiusarluarsimagaat. Taava nalunagu sumut qaqugulu qanoq nikissanerlutik. Naluneq ajoramikku. Isuata tungaanut arsaq anisinneqarmat Kussak arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Peter Frederik Samuelsen arsarli katallugu. Mikki Brønlund. Niels Svane. Laban Berthelsen periarfissarsiorpoq. Tunniunnerlulaarami ilumoorikkani. Kussammiunit arsaq anisinneqarsimasoq dommeri nalunaarmat sinatungaaninngaanniit B-67 aallartitsisussanngortinneqarpoq. Minutsit 15-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Erik Hamari. Isertitseriaraluarpoq, iluatsinnagu teqeqquaniilli aallartitsissapput. Tassa aqagu semifinalit pissapput, taava unammersuarnerit sapaatiuppat naggaserneqartussaapput. Normu femminngorniunneq sapaatiuppat nalunaaqutaq pingasunut aallartittussaavoq. Bronzennanniunneq Arfineq-Qeqqat aana isertitsinissaminut. John Louis Broberg periarfissitsinneqarami atorluaavoq. Aqqissinnarluni arsaq inissilluaannarpaa, aajuna Ari Hermanni arsaq katangajavikkaluarlugu. Suu. John Louis Brobergimut tunniuppaa. Sapaatiuppat tassa bronzennanniunneq arfineq qeqqanut aallartissaaq taavalu nalunaaqutaq arfineq-marlunut finale aallartissalluni. Unamminerit pissanganarluinnartut tassa tulliupput. Aamma normu femminngorniunneq pissanganariaannaavoq Kussak aamma N-85 Narsaminngaanneersoq tassani sapaatiuppat unammisussaammata. B-67 periarfissarsiorpoq. Niklas Thorleifsen. Oj. Isertillugilumi. Niklas Thorleifsen. Isertitsisoralugu B-67 arfineq-pingasoriartillugu. Kussak taanna målmandip assersimasariaqarpasikkaluarpaa. Suu, akunnattuulaarami. Suu. Seqqaalaarsinnaavara uku Niklas Thorleifsenikkut Arilu meeraallutillu marlorusaaginnarnikuugami aamma Danmarkimi atuarnermi nalaanni atuaqatigiinnikuupput. Taamatuttaarlu, qanoq, qallunaani arsaattartuni peqataasarnikuullutik. Tassa suli marlorujoorput. Peter Frederik Samuelsen ajunngivissumik aasiit aallarussigaluarpoq. Tassa ukua Ari Hermannikkut Niklasilu meeraallutillu kinngutigiit aamma ualimut siusinnerusukkut takugut aamma meeraanerminniilli kinngutigiittut suli ullumikkut arsaannermi iligiittut Nagdlunguaminngaanneersut Kaali Lund Mathiussenikkut Markus Jensenilu. Suu. Tassa timersornerup silarsuaani nuannersunik taamaattumik pisoqartarami. Suu. Niklas Thorleifsen isertitseqqippoq, taamaalilluni B-67 qulingiluaraarpoq. Kussak marloraartoq. Kussammi arsartuusut qasulersimassappata tupinnassanginnami muminnissaq tungaanut akiuulluarnikuupput, kisiannili unamminerup naammassiartornerani qasulerneq malunniullualeriarpat malinnaaniarnerat suli ilungersunarnerulissagunarpoq. B-67-ermiullu tassa immakkaluttuinnarlutik. Suu. Sinaatungaaniit Kussak arsamik aallartitsissaaq. Frisparkiunnguatsiaraluarpoq. Suu. Assut sillimaqataanartarpoq nalunagu Aqqalu Zeepi. Suu. Ajoquteqarluni kimmimmi illuanik tummarpiarsinnaanani arsartoq. Taamakku timimikkut sakattaallutik arsamik siulliuniutileraangata sillimaqataanartarpoq. Patrick Frederiksen. Minutsit 11 35 sekundillu unamminerup naammassineqarnissaanut kiserngorupput. B-67 qulaaluaraarluni Kussak marloriinnaqqasoq. Tassa uaniinneruinnarunarpoq Kussak imatut ilungersorujussuarluni akiuunnissaa pinngitsoormat, paarlatsissani amigaateqarnerup kingunerani taamatut ajornartorsiuteqarami. Taamaalillutik unammillersinnaanerminni, qanoq ajornartorsiuteqalaarlutik. Mikki Brønlund isertitseriaraluarpoq aatsaaginnaq iluatsinnaguli. Malik Hamari. Kisianni saavaninngaanniit Kussak arsamik aallartitsisussanngorpoq. Illuanut saariarlualaavissoraluarpoq Kussamminngaanneersoq Angerlannguaq Sandgreen. Suu. Assut torrallangajalluinnarpaa. Aqagu semifinalini unammisoqalerpat Inussivik aamma inoqarlualaarniassasoq. Suu. Unammisut isiginnaartorpassuaqarlutik nippassimaarfiulluartumik unammileraangata tamanna aamma assut nuannequtaasarami. Suu. Taamaappoq. Nuummi imaluunniit qeqqani Anngunniuttoqarnerani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi pisumi inuppassuaqaqattaarmat assut nippassimaarluartunik assut isersimaffigalugit nuannerput. Suu. Anngunniunnerup nalaani taanna timersortarfitoqaq. Sorpassuarnik aamma inuppassuit eqqaamasassaqarfigisaat nuanneqisumik nippassimaarfiulluarmat nuanneraluaannarpoq. Alapa Thorning ajunngivissumik periarfissarsioraluarpoq. Kussak periarfissarsiorpoq. Aamma torrallangaalluinnaraluarpaat. Sukkasuumik saassussisut una iluatsissanerpaat. Mikki Brønlund. Målmanditorli piareersimalluarpoq. Steven Skade. Kussaap målmanditua. Team timeout, B-67-imit piumasarineqarpoq. Ana? Hey. Vi kører overtal. 5 minutter. Eller? Vi kan lige øve os på overtalen. Hammer, vi vil gerne have dig herude. Eller? Første gang, ja. Ja. Ai, arsaannaangutsigu qaninnerpaap unitsissuaa arsalik, sitaajusortoqassuaq aamma. Ila aamma Hammer, genpressiinnassuutit, tappikaniinnaruit. Qeqqaniittoq eqqaamallugu, ingerlaannaq målinut utertassaaq, ungasinneq, qaninneq målinut. Ja. Una. Uaniikkumaarpoq. Eller? Ja. Genpres med det samme, hvis vi mister den, eller den første, der er tættest op og presse boldholder, en søger hjem, eller med det samme. Ja, sukkasuumik ingerlaterujoorlugu, eller? Vi skal lige træne. Siuaqqalluaraluarlutik aamma ukua misileraanerit unamminerni kingullerni marlunni misililaarsimanissaat pingaaruteqartarmat taamaattumik tunioraateriaatsit ilai immaqa unamminerni tulliuttuni allanngueriutitut piareersimasuutigineqarsinnaasut misilittarniarlugit B-67-ermiut isumaqatigiipput. Suu. Aamma ajunngippoq, qularnaatsumik maannakkut siuaqqallutik. Tassa maanna målmand siuartillugu misilippaat. Tassa målmandip målit paarsisuerutsikkallarlugit, amerlanerulluni arsaanneq misilinniarlugu. Teqeqquaniit B-67-ermiut aallartitsissapput. Ava Hermann. Tassa massakkut una B-67 overtagerlutik målmand siuaqqatillugu arsarnerit tassa taamatut arsartut taasarpaat powerplay. Tassa. Illumi iluatsippaat sakkortuumik toraarluarlugu Ari Hermannip tunillualaavippaa Patrick Frederiksen taamaalilluni isertitsivoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Toqqallalluinnarlugu tunioraakkami. Arilliuna kianeroramiuk. Tassa B-67 presserisorujussuupput. Taanna misilikkusutartik misilereeramikku målmandertik maanna kinguaqqateqqilereerpaat B-67-ermiut. Suu. Tassa taanna arsartumik ataatsimik amerlanerussutut inissillutik taamatut målmandi siuaqataatillugu arsarnerminni pisariaqalivissussappat semifinalemi imaluunniit ujaminnanniunnerit pilerpata. Taanna takussavarput unamminermi taakkunani marlunni misilissallugu pisariaqartilerumaarneraat. Suu. Målmandertik siuaqataatillugu maannakkut aamma misileqqippaat. Siornuit Broberg qeqqani aqutsisiliullugu. B-67-ikkut iluatsinnginnamik. Kussak presserneqarlutik aamma misilippaat. Siornuit Broberg. Akiatungaanut Patrick Frederiksenimut tunniuteriaruatsiaraluarpaa iluatsinnaguli. Arsap siumut ingerlanniarnera Kussammiut ajornakusoortittorujussuanngorpaat aamma mumereernerup kingorna B-67-ermiut qiinganerujummik arsaleramik. Ui. Peter Frederik Samuelsen. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aappaagu Fani 6 ingerlateqqinneqalerpat Kussak anguteqqissimassaguni taamanikkussamut killiffiisa takunissaa pissanganarpoq aamma. Suu, assut. Ukioq ataaseq periarfissaqassapput sungiusaqqinnissaminnut. Suu. Taakkuullutillu sungiusaqatigiinnertik ingerlatiinnarsinnaagunikku imminnut sungiukkiartornertik ilutigalugu ukiup ataatsip ingerlanerani siuariangaatsiarsinnaapput aamma kissaatiginarsinnaavoq Qeqertarsuup Tunuani illoqarfiit qanitariit suleqatigiinnermikkut siuarsaqatigiissinnaasut imminnut tikeraarfeeqatigiilaartarlutik imminnut unammisarlutik taanna ukiup ingerlanerani klubbinut allanut unammisaqartarneq arlaleriarluta eqqaareerparput. Nuummi klubbit assut iluaqutigisaraat. Malunnarami Kussammiut unamminerit ikittuinnaat aqqusaarsinnarlugit pissartanngorniunnerit aallartikkaat imminnullu sungiukkiartornerat suli ingerlalluni. Suu, tassa taamaappoq. Aamma Diskobugtimi ukiukkut futsalertoqartarnerata nalaani angallavigiuminaannerata nalaaniittarami taanna aamma ilaatigut aporfissaasartut ilagisarpaat imatut iluamik angallateqqinngikkaanni ilaanni aamma klubbimut akisoorujunngorsinnaasarami ukua taavalu aamma sillimaniarnissaq taanna pisariaqartorujussuusarpoq. Suu. Navianaatsuinnaannginnami ukiumi taartartillugu imaatigut angalaniarneq. Suu. Imaatigut angalaneq toqqarsimassagaanni. Tassa minutsit arfinillit 30 sekundit pajallu uani unamminermi amigaataaginnaleqqipput. Kussak periarfissarsiorpoq. Søren Thorning Hansen. Søren Lund Brobergimit naallerneqarpoq taannalu. Suu. Frisparkertitsinermik kinguneqarpoq aamma Søren Lund utoqqatsereerpoq. Aajuna. Atu angumerisimassagut naamik. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Kussak. Søren Thorning Hansen. Aatsaoqatigiikkamik minutsit arfinillit sekundillu qulingiluat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 periarfissarsiorput. B-67 quleqaqqallutik, Kussak marloqaqqasoq, Christian Rosing. Periarfissangaatsiarsuarmik tunineqaraluarpoq Niels Svaneminngaanniit. Laban Berthelsen iluatsinnagu, Mikkiminngaanniit arsaarneqarput. Mikki Brønlund. Tassa ajunngivissumik taakku arsalerisaramik. Aajuna Mikki Brønlund isertitsivoq. Qularnanngilaq isiginnaartut akornanni qullasertoqalaartoq. Suu. Mikkimuku angajoqqaavi. Ilulissaninngaanniit aajuna Nuummut tikeraarlutik malinnaasut. Takanna nuannisannguatsiaqaat. Peter Frederik Samuelsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Suu. Minutsit tallimat sekundillu qulit missaat kiserngorupput uani unamminerup naammassitaqarnissaanut. Unammineq una ilungersorfiorujussuarani ingerlavoq. Tassa Kussakkut amigaarami. Tassami annertoqareernermi kingorna amigalernikuugami paarlatsisani amigaateqarlutik. Aamma ullunut tulliuttunut una unammineq isumaqarujussuannginnami Kussak angussinnaajunnaareernikuulluni B-67-ilu anguneqarsinnaajunnaareernikuulluni inissereernikuugamik imatut isumaqarujussuarani ingerlavoq kisianni. Team timeout Kussammiut piumasarivaat. Kamerakkut naggataava? Naggataakasiila. Arsaannartariaqarpunga alliarnartumik. Måleqattaartippajaarujussuarpassaarnerussaannginnarluni. Makkersimaannginniajuttariaqarpugut målerpallaassanngillat massakkut. Kussak. Ila. Ukua sukkanermut. Sunaana mattorniversalaannassuugut. Ila, ila. Hej. Qaa, naggataannguit ila. Målerterujussuarniversalaannarluni. Målertitserujussuarniveersaarniarlutik isumaqatigiipput. Kulu paarlatsissamaataat arsaattussaanngitsut taama qujanaqqinnaammik takusaqarunarpoq. Tassa isumaqatigiissutaa taanna ajunngivippoq. Arne Geislerip arsartutit oqaluppaluppaat sapinngisamik pitsaanerpaamik minutsit kingulliit, tassami minutsit tallimaajunnaarmata naammassiniarneqassasut. Suu. Peter Frederik Samuelsen. Alaba Thorning. B-67 pisarnermisut periarfissarsiorput. Maannertikassut. Suu. Målertikkusukkaluaramikku. Suu. Malik Hamari periarfissarsillattaagaluarpoq. Mikki Brønlund. Henny Eriksen Petersen. Minutsit pingasut sekundillu 30 amigaataapput. Frisparkertitsisoqarsimammat. Kussak arsamik aallartitsisussanngorpoq. Suu. Peter Frederik Samuelsen ungasianinngaanniit frisparki. Toqqaannartumik misilikkaluarpaa målillu uniorlugit. Malik Hamari aamma siuaqataateqqinneqarpoq. Taanna isumaqatigiissutaareersimarpasippoq takanani saamiata tungaani teqeqquani inissisimasassasoq taamatut siuaqataagaangami. Siuaqataanerit tamaasa takanunga inissikkiartortarpoq. Minutsit marluk sekundillu 45 amigaataapput. Aarit. Ingerlatiinnaq iserteriarsinnaavaat målmandeqanngimmat. Alpamut periarfissangaatsiaq. Iluatsinngilaarluguli. John Ludvig Broberg. Ari Hermann. Tassa. John Ludvig. Imaattoq. Patrick Frederiksen. Aarit. Malik Hamari. Patrick Frederiksenip arsaq anisimmagu. Målip saavaninngaanniit Kussak arsamik aallartitsisussanngorpoq. Aammali aallarteriagaq iluatsippallaarani. Soorluuna Kussaap unammineq naammassissiiginnalertutut isikkoqapajaaleqqasoq. Suu. Aamma qasussagami unammineq tamaat ikinneruinnavinnikuugami. Aamma Ari Hermann isertitsisoralugu B-67-imi. Tooleraartillugit. Aajuna arfallit sinnera takoreerparput Ari Hermannip B-67 isertitaasa aqqaneq-aappaat isertikkaa. Ajunngivissumik Kussamminngaanneersoq Laban Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Patrick Frederiksenip assersorluarpaa. Nangaalersoorunarami. Suu. Peter Frederik Samuelsen iserteriassanerlugu imaluunniit tunniuteriassanerlugu. Ari Hermann. Akianut. Laban Berthelsenip anguneroqqarpaa. Tassa 55 sekundipajaat amigaataaginnalerpoq uani unamminerup naammassineqarnissaanut. Taamaalilluta aqagu semifinale aallakaatittussaavagut maani Inussivimmi. Nalunaaqutaq pingasunut. Ja. Aallartissapput B-67 aamma Sineriak Futsal. Taavalu nalunaaqutaq arfineq qeqqa semifinalip aappaani unammissapput Nagdlunguaq aamma Kaassassuk. Sekundit 35 tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Aarimmi. Iluatsingajavilluinnarunaraluarpaa Maliup. Assorsuaq iluatsikkusuppasikkaluarpaa. Suu, tassa taamaappoq. Niklas Thorleifsen. Ari Hermann. 20 sekunder. Alapa Thorning Arsaq iluatsinnerliorlugu. Aqagu qasuersaareerunik sapaatiuppat nalunaaqutaq pingasunut Kussak unammeqqikkumaarpoq. Normu femminngorniunnermi N-85 unammissallugu. Aqagu unammisussarsiuit pissanganarlak. Taamaappoq. Patrick Frederiksen, frisparkertitsimmat. 7 sekunder. Tusarngoorput. Peter Frederik Samuelsen. Alapa Thorningip. Ingerlatiinnaq misilikkaluarpaa, tassalu unammineq naammassivoq. B-67 aqqaneq-marloraarluni najugaavoq, ajukualu mumereernermi isertitaat. Ari Hermann. Taavalu Niklas Thorleifsen. Niklas Thorleifsen aamma isertitseqqilluni. Patrick Frederiksen. Mikki Brønlund. Tassalu aajuna aamma Ari Hermannip isertitaa. Taamaalilluta ullumikkut Inussivimminngaanniit malinnaanerput tamaanga naammassivarput. Aqagu nalunaaqutaq pingasunut aallakaatitsinerput nangikkumaarparput, unnuk manna qujanaq.